Let's dig in the secret of Iloilo's secret to progress. Let's go! Masulod kasi tigol. Kahit to sa mga tao. Masulod ko si tigol mong apply ko sa mga tao. Alam mo, tabi ko namin ginawang ilang service na para makakabal sa good governance, okay? Afternoon. Ma'am, ano galing nga floor ang mayor's office? 7th floor. Thank you. Thank you. Ano lang ito mahagdan. I decided nga mahagdan ako para exercise ko man actually. Okay, see you in mayor's office. Mayor's office 7. Si Belia. Yan, ay tatakan ako. Thank you. Sir, ba yung hapon? Kay Sir Leo Arroyo, pwede ka sunod. Sige, sige, sige. Good afternoon, ladies and gentlemen. Very lucky naman ako to see Sir Leo Arroyo, isa ka mga staff ni Mayor nga very loyal, gid kag very gid sa iya trabaho, dedicated. So mamangkot ako sa iya as a vlogger kay ginapangita ko gid si Mayor. Dali lang ay mangkuton ta si Sir. Sir, good afternoon. Hi ma'am, good afternoon. Sir, as a vlogger bala, dugay kung nagid na wanted si Mayor. Paano ko siya yan makita, Sir man? Ay subong ma'am, masako gid si Mayor, pero kung gusto mo gid mamamit si Mayor, may ara sa da nga inang naga-schedule wala sang iya nga schedule, dira kita maano para makamamit mo gid si Mayor. Ay, okay sir, at least i-note ko na para at least makita ay kami ni Mayor kahit nakaisa lang. Sir, ay may damo ako nga pamangkot bala as a vlogger, syempre damo mga comments sa akon nga channel. So as a vlogger din ako makapamangkot kung ano ang mga progress, ano ang mga improvements sa Iloilo, din ako na makapamangkot, sir. Ay ma'am, may website ang Iloilo City, dira kita siguro magkadto sa website sa Iloilo City. Okay, i-search ko lang ng Iloilo City webpage. Oo. Okay. Uswag Iloilo. Uswag Iloilo. Yeah. Okay. Sa tanan nga nakabati, amal ni sir, i-search natin ang Uswag Iloilo para makita natin ang mga progress sa Iloilo. Sir, mamangkot ako your personal opinion lang ni ha. Sir, sa imo ano ang sikreto sang Iloilo nga ang naga-progress kita nga daw nagakilala na kita sa iban nga mga city? Ay ba mo ma'am, ang Iloilo City sa pagdumala ni Mayor Jerry Triñas, ang private sector sa ang LGUs naga-unite gid, magabuligan na gid sila tungod para mapadali ang pag-uswag sa Iloilo City. Wow, amo na gid nagali subong ang gakalatabo. So kay sir ko lang na nabatian ha. Ang amon balaan makita is ang sasagwa lang. So ay kami kabalo sang gakalatabo inside bala. So very good gid ang Iloilo City kay nagaka-operar ang private kag ang LGU naton. So thank you very much Sir Leo Arroyo. Sir, thank you ma'am pagkadto diri sa City Hall. Lucky. Ari ang ganyan din sir, conference room sa Iloilo City. Okay as a simple word, auditorium sa Iloilo City. Wow! Iloilo City champion, best performing cities category. So nakita niyo ha? Picturean ko gid pala. Mga una sa ground floor then tapos na sa City Hall. Thank you.
pila sila sa mga linya. So, thank you City Hall sa sapat sa atong pamangkot. SQ. So, that's it guys about sa good governance ng City Hall. So, tapos na kita. Proceed naman kita sa lain naman nga topic para makumpleto nga aton nga vlog today. Ari, masakay kita dire. CPU ka. Amo na yung bago nga bus. So, amo na yung program sa Iloilo City. May mga bago sila nga bus. See? Kanang aircon pa ni. Amo na isa ka mga progress sa Iloilo. Nag-improve sila sa ilang transportation. Kasi pito lang kasi. May ticket na si Mama Hatag. So, makito ko sa labas. For sure, tikita na ako na ni Madam. Aside sa jeepney, sa taxi, sa tricycle, amo ni subong ang bagong nga bus nga nagabiyahe sa nagkalain-lain nga area sa Iloilo. Hiningin sakyan ko is going to Ongka Terminal, lapit sa Robinson, sa Pavia. May iban pag yung mga bus nga nagkalain-lain nga nag-travel along sa bilog nga Iloilo. Ar na tadi sa La Paz Market. Ma-met ko di sa isa ka vlogger. Pag kung wala siya di, si husband ko lang ako i-met. Mga pingapi kami di. Ar kita di sa may tubang sa La Paz Market. Pag may ginakayo, di nga karsada para sa improvement pag sa Ila Highway. So, tanawan nyo ginang pag-progress ng Iloilo ay kanamit din. Vlogger, hataw. Go lang, o katag-init, o init. Woo! Init. Para lang makagulong sa inyo ang mga latest nga balita diri sa Iloilo City. So, tanawin ko sa vlog ko ha. Thank you. Mayong hapon, Iloilo. Ari naman kita diri na balik kita sa may buhang flyover. Kag dako-dako gid ang improvement. Kag abi nyo swerte naton kay nakita naton ang isa diri ka project engineer. So mangkuto naton si sir kung ano ang progress ang ilang nga buhang flyover. Mayong hapon. Mayong hapon, ma'am. Amo ning isa naton ka project engineer. So very ano lang si sir, humble, hindi lang si sir kuno magpakilala pero okay lang ah. Sir, sa imo project ni sir mga sanon ang target nga date nga matapos? Target completion as per schedule man March 31. First quarter get Pitlap-pitla matapos sila natin na mga superstructure. So ang mabilin na siguro mga site development sa mga kilid-kilid which is ginaobrahan pa na nila program. Buka namin Pero sir, ang no? superstructure natin nga gagang main structure natin sa flyover matapos git March 31. So Okay. after that mga declare na lang na sa aton client kung saan nila i-access. Oo, no, Oo. oo. So, ano gid sini ang target nga makaagi diri nga mga ruta? Ano gid ang target nga ruta nga makaagi gid sini diri? Usually ang halin gid Pavia, sir, ino? Oh, alin sa Pavia, alin ginto abi sa upstream dito sa Pavia, pagkanto di sa Coastal Road or ano nindi nga site, dibituon siguro. No? Coastal Oo, or pagkanto to sa Iloilo Port man. Kag mostly gid sir ang mga big trucks gid no kay mostly deliveries diri gid kaagi sa inyo So eh. I think hindi man Hindi siguro kay pwede. may mga load limits man ni sila. Ah. So ako lang pag-intindi. Oo. Pero mostly ni ang flyover actually na design man Oo. sa mga heavy loads pero base may restriction na sila nga may limit lang. Oo. I don't know lang kaya ang mag-decide sila ang aton proponent DPWH na naman. Oo. Di ano sini ngalan sang nagkontrata diri sa gani ah?
Gina-respect ko ang request ni sir nga i-mute lang ang iya sabat para safe lang Kag tagaan ta sila sang privacy sang ilang contractor kung sino man gid ni. Much, thank you very much gid sir ha sa Okay. pag-allow mo sa ako nga magtan-aw sa aton sige, flyover. Welcome to ma'am, katuto tanawa lang. Sige sir, Okay, so, salamat. Danta ka, wala problema. Oo, sige Oo, kanami kit ang mga Ilonggo manaton nga mga kababayan no very accommodating, hospitable. Kag warm gid ang pag-welcome ni sir nga mag-check kita diri sa ilang flyover. So amo sini di ang update, dali na lang gid matapos by March 31 tapos na gid ya. So except lang sa highway diri sa Dalog kasi syempre lain naman na yung project. So manami gid ni nga ipabugal naman naton sa mga Torres kag nagaalagi diri nga ang Iloilo may progress gid ya. Okay, let's go masaka kita to sa babaw. Actually, start na kami sa final year sa ginatawag nga base course. Oo. Amo na ginatawag nga base prior sa atong Portland Cement concrete Oo. pavement yung Oo. ginatawag lang nga PCCP. Or so kung sa aton lang daw kung sila mo bla semento na siya bla. Konkreto. So may level, may mga kanan establish na tanan ng layouts. So subong mo na ni siya i-kuan pa ni compact pa ni siya. So mga pila ni ka mga tauhan mo sir siriga obras ni subong diri? So subong nag-reduce kami kay ang mga main structure dili naman tatlong lang kay Ria. Oo. Diri sa process duwa ta approach ta. Pag sa tunga naman lang man mga finishes naman man. Oo no kagamay na lang gali kay ara na nga ginang tapos na Ay ka man gamay first na time lang sa din yung ka nga vlogger. Sige, so I'm proud to say nga hambal ni sir ako ganyang first time nga alaw niya nga vlogger nga matanaw diri sa babaw. So swerte nyo man kay kamo man ang una makakita sang improvement sang aton di construction sang buhang flyover. So i-grab na nato nga ang opportunity nga ginahatag ni sir sa aton. Oh kanami. Mo ning ginatawag nga approach slab, link slab. Oo. So actually pa ni siya reinforce ni siya. Oo. May mga kabilya. Pag abot dito may kabilya portion lang. Oh. So mo ang bago. Oo sir. Wow. Dili na kita sa deck slab. Deck. Nga may asfalto na. Ano? Nagtapon na lang na. Wow. Gani dali na lang gid So ari na kita sa ginatawag nga muna siya mga duha ka span Oo. isang panta 80 meters pagabot na matadlong na sa intersection. So diri ya pasaka kita Oo. by 5% nga gradient niya or slope lang. Oo. 5 basta pa kita 5%. So pagabot dili amo na siya plain na siya, level na siya. Oo. Actually may mga camber na siya. So both sides makikita mo mga features niya. Gani. Elements ang ato na flyover, may light kita kagaya may lighting fixtures, lighting actually solar panel yun. Oo, para makasave sa kuryente, sir, no? O kanami, Mo gid. na siguro ilaw. Workers mo. Actually sa diri nga side, kung pagkadto kita to sa Pavia side, Oo. ang sa right side naton painting works ni actually surface preparation pa lang man Oo, sir. hindi pa ni final. Oo. So sa left side pagkadto sa Pavia, ara naman Oo. Ara na. nagsugata kita sa tawag na surface preparation. Oo. Siling ka daw pintura, but actually hindi pa na siya. Ay, oo, no. Kay, Hindi pa na kung ako matulog nga, do pintura na akong panulok, eh. Surface preparation pa lang. So may dugang pa na gali, sir. Tapunan pa may ini. talgin na may final. Oh, pareho sini surface preparation pa lang ini, sir. Oh. Wala pa na siya. Kita mo may mga pintura pa nga, may mga portion pa nga hindi pa na. Oo, tama. Ay, later na lang na. Wow. Specialist pisan. Mga pisan. Actually, wala pa ni isang tawag na sila mismo ang gampal nga hindi pa ni Oo. ina-improve pa gid Wow. sa acceptable criteria sa ato na DNT kung pa ni. Oo. So ano ninyo, Brihanay? Di sir 24/7 gidya? Hindi man, may limit. May day off man sila. Hindi ko. Namin lang At least, sige obra, sige ang income sang tao. Makabuli gidya sa sa tao man nga may sweldo sila kag may obra sila. At the same time ka progress gid Iloilo. So kung makita mo sa kuha daw ina ang progress pero pagsaka mo Ay hinami, oo, Tira abi mo nila sa sagwa daw. Ang diri pa bala mga kilid-kilid bala sir daw may brown para pro mo makita nila. so kung inutag kita sa bilog natin ni abi no sang mo ni Oo. one part amo ni A Oo. so almost done na
almost done na. Done na. Although, oo, Done na almost rin na done siya. na Actually, gidya yan. gina-enhance na lang natin yung mga beneficyo na dumayo mas loko. Ang mangin matapusin ni man enhance pa nila itong survey pag i-prepare mo natin yung pintura sila. So may zebra finish na da. O makita man gid sir inyo agi manami Ang disiplina gid may hamon ta sa management sa Oo. dapat ang amon quality man. Wala man amon gina-compete pero ang amon na responsibilidad na. Oo. Samo ni siya. So kung manotice mo, sorry kay housekeeping pa niyang Oo. medyo itingbo na lang namon eh. Pero ara ang mga materials nga like Oo sir. incentive mo na siya. Amo pa na yung buhay na mo. Di mga 12 pieces, 12 numbers naman lang mo na. Sir, gamay na lang gid atuod Ini no. tapos na ni limpyo Tapos na nilimpyuhan na lang ni. Wow! Dahil picturean ko naman. So guys, kita nyo man ang buhang flyover. Kag very accommodating gid si Sir Engineer sa aton. Very thankful gid ako yang ako pa lang ang isa ka vlogger nga nakasaka diri with permission. Kaya ang last ko nga saka diri is wala permission kay wala tao. So na very happy gid ko kag very lucky nga na-interview ko si Sir at the same time nakita ko gid ang sitwasyon diri sang buhang flyover nga lapit-lapit na gid siya matapos. So kadto naman kita next sa pihak. Go! Ari kita diri subong banda sa may Green Meadows subdivision kag naobserbahan ko nga grabe ang roadway dining diri aside sa aton nga highways nga malapad na. So ipakita ko sa inyo kung ano kalapad pag gidang gindugang nila nga roadway dining. Kita mo, lapad-lapad diri sa pihak. Ara. So, kung matapos ni batsa ko maging 6 lanes tayo, no? 4 lanes, plus 2 lanes, 6 lanes. Ari pa ito, oh. Sa layo, ara, oh. Nan. So, from here sa Green Meadows, padiretso kita to dito sa buhang. Tapos, ang iya, pag yung mga drainage, sinakayo, pag So, nakita nyo kung how progressive ang Iloilo City. Dira mo makita nga ginatagaan gid budget sa LGU ang mga improvements sa aton highways, mga flyovers, mga drainage kag mga buildings. So dira naton makita nga naga-progress gid ang Iloilo. Amo ni ang secret nga kadamo sa mga investor nagakadto diri sa Iloilo kag mag-put up sa ila business. Madamo nga investor, madamo obra so wala gutom diri. Lang ang KL mo. Ikat ang tuhod mo. So yata mo duha ka kamot. U-turn na lang siguro kayo budayan ka na to karon magano. Oo. Anong kada sa U-turn na na? Kung mahambal ko to karon sa puno tayo, ano mo to karon? Kasi ba ito lugar? Kita naman ito. Kung pwede man diri banday ah. Uy, ito? Tulbaan ba? Ano, rin ba biya, no? Ito sa ano ah. Oh, dira. Oh, dito sa Maharo na. Welcome to Pavia Flyover. Kita nyo man kung ano ang progress naman sa Subong. Kinkantuan ko bisan malayo para mapakita ko sa inyo kung ano ang mga nagakalatabo kag kung saan na ni matapos. So pamangkuto naton di kanday sir nga nagaobra. Sige, lakata.
Mayong hapon, Iloilo. Ari naman kita diri subong sa may paviyong ka. Ni sir nga ngalan, dino ano ngalan sa flyover di? Ganan, pabiya. Sige, liwat. Mayong hapon, Iloilo, ari kita diri subong sa Aganan, Pavia, flyover. Kag nakita napon nga dako-dako gina nga improvement. Sa nagaagi-agi pa lang ako di pakadto sa uma, hindi pa ni amo ang itsura niya, medyo wala pa utod-utod pa. Subong nakita ako nga diretsyo na no, tapos may mga kabilya na kilid kag kilid. So, I'm sure nga sa sigisigi nila obra, mahuman gid ni. Adlaw man to yung obra to no? Oo, so according sa mga aton obrero, so adlaw man nila obra kag wala man untat Sige. Tapos ipakita ko sa inyo kung ano kalapad. Grabe, ang sa buhang tuya 2 lanes lang yayaha. Ang sa diriya sa may Aganan, Pavia, 4 gidya ka lanes. So grabe ni mahuman ni kasi gumpit na yung mga salakyan. So ari ha, ipakita ko sa inyo ang ebidensya kung ano kalapad. Kita nyo na kung ano kalapad. Lapad-lapad. Oh wow, 4 lanes ni. Kagaraton mga obrero sa mga papisan. Taga-Iloilo man na kamuta. Bisan dinagyang sige-sige gid inyo obra. Wow, bisan ga dinagyang gali sige ila obra. Araonan. Okay. Nami. Lusot gid dito sa may kwan sa Pavia. Nalagyo na si sir na kulban, si sir. Ara na lang ano. So tapos na kita check. Lapit na lang matapos, basta wala lang untat-untat. Hambal ni sir. Okay na. Ma-proceed naman kita sa lain naman nga flyover. San ba? Generator nyo na to? O sige, halong to. Mayong hapon, Iloilo. Ari kita diri subong sa Ongka flyover sa tubang sang GT Mall kag sang Robinsons Pavia. So ipakita ko subong kung anong nagkalatabo sa aton nga flyover diri sa Ongka. Actually huma na siya pero may mga changes pa nga gina-rectify pa o syukon gina-repair pa siya. That's why nga hindi pa pwede maggamit. So hindi man giniguro magdugay kag magamit na sang mga transportation vehicle naton. So amo na itsura niya. Kanami na, di ba? So ulat-ulat na ang tanan kay ma-okay gini siya.
subong diri sa may Hibaw-an. Kaya ipakita ko sa inyo ang gina-construct diri nga Hibaw-an flyover. So may mga improvements man, pero sa akong pagtulok medyo madugay-dugayan pa ini matapos. Dali lang kay ipakita ko gid sa inyo ang sitwasyon diri ha, dali lang gid. Hibaw-an flyover. Ari ko halin ka dito sa may kwan. Imo pabiya, muna imo nga makita dito sa unan niya. Kuanta pa dito ang iya nga dulo dito sa punta pa Vista Mall. Kuanta pa dito. Muna iya puno diri. Welcome to Hibaw-an flyover. Makita man ninyo ang improvement, diba? Pero sa akong pagtulog, madugay-dugayan pa ini kasi sa kadamo sa mga sinakyan na naalagi diri sa Hibaw-an. So kinanglan matapos na ginang flyover. Kaya sa kadamo sa makita yung mga salakyan nga masaka sa babaw kag ang iban diri sa dalom. So let's go, tanawon naton pag ida sa punta niya pakadto sa Vista Mall. Welcome to Hibaw-an flyover. Kung matapos ni nami ginang pag-agi sa mga salakyan pakadto sa Vista Mall kag halin sa Pavia. So ulat-ulaton na naton kung saan ni matapos kay I'm sure may progress kidya kay ginaobra, wala ginauntatan. Kag amuni ang mga secrets ang Iloilo nga naga-progress ang Iloilo because nga damo sa mga ginaobra nga mga infrastructure. Welcome sa Hibaw-an farmland. Ini ang lupa nga wala pa siyang mga changes. So feel mo nga sa uma ka man gihapon ka namin ilang makita ang mga kasapatan, ang mga damo nga mga cow sa diri sa Hibaw-an. So pangol may progress I'm sure sa ulihin. Mapektuhan kini sila diri base may mga mall pag ipadugang or mga condominium or kung ano pag ipatindog ang syudad. So let's see what will happen next. Let's go sa Vista Mall. Hinay lang. Nakita mo ginawanan. Amo man yang isa ka progress ang Iloilo because nga bisan diri na sa mga kauma-umahan may nakita nga mall like sa Vista Mall, diba? Uma-uma na nga party sa Iloilo because Hibaw-an is just nag-improve pa lang ang lugar pero sa tunga sining mga katalamnan may Vista Mall galit diri. So isa ini ka signs ang progress ang Iloilo City.
mag-enjoy ka mo sa aton nga pag-dig up sa ilang nga secret. So if you like my video, kindly subscribe. Don't forget to like, comment, share, and hit that notification bell so that every time I posted my video, you will be notified. I would like to shout out the project engineer in Buhang Haro for giving me detailed information about the ongoing construction of the flyover. He is very accommodating, very informative, and very humble. I salute you, sir. Thank you very much. And also, shout out to all the workers of all the flyovers from Buhang Haro, Aganan Flyover, Pavia Ongka Flyover, and Hibawan Flyover. You're the best, guys. You made my day because you're so jolly to give your big smile and very good in answering my question without any hesitation. Thank you so much to all the gwapuhon nga Ilonggo nga workers in Aganan Flyover. Hope to see you soon next time when I come back on this flyover. Thank you so much. I would like also to tell my viewers, if you want to request some other content next time in my channel, kindly comment down below so that I can make some video according to your request. Thank you so much. And to those who are new and not yet subscribed in my channel, please do so subscribe. And I will promise I will give you the new and latest update about Iloilo City and all around the city. And whatever you request, if I have time, I will do it for you. Please don't hesitate to comment down below and suggest some suggestions so that I can improve my video or my vlogs. I am really open to all suggestions and open to all your comments, and I will do my best to answer all your comments and suggestions. I would like also to ask my viewers to please do subscribe my friend Melody Vlog, DV Vlogs, John Lee Caliano, Inside PG Vlog, and also mine, Melanie Baxinella. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much. This is your vlogger, Melanie Baxinella, signing off from the City of Love, Iloilo, Philippines. Mabuhay! See you soon, mga Ilonggo, diri sa Iloilo City. Hope you enjoy watching all the photos I have gotten this afternoon from all different areas in Iloilo City, like in flyovers, in the bus, in the city hall, and wherever I go this afternoon. I already posted today. So hope you enjoy all. Thank you so much, and God bless us all. Thank you, thank you. Before I forget, shout out also to my kababayan that I met in the bus. Hi Toto Labes, thank you so much. And I hope to see you soon next time. Enjoy!